Ndikupatsani moni abale nonse m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Mulungu afuna kulankhula nafe mwa mawu ake amene ali kupezeka 2 Samuel chapter 18 makamaka pa verse 33. Mutu wa mawu akuti Davide alira maliro a mwana wace Abisalomu. Verse 33. Ndipo mfumuyo inagwidwa chisoni nikwera ku chipinda chosanja pa chipatacho nilira misozi nitero, mwana wanga Abisalomu, mwana wanga, mwezi nditakufera ine Abisalomu, mwana wanga. Ambuye adalitse kuwerenga kwa mawu onse amenewa. Amen. Tipemphere. Ambuye wathu Yesu Khristu, timati tikamafika kwa inu timadziwa kuti ndinu thandizo lathu lopezekeratu kuthupi ndiponso kuzimu. Popeza miyeyo tina pofika msinkhuno sinapyola mumtendere, takumana ndi zovuta zosiyanasiyana, koma chifukwa cha mphamvu yanu taonani tili ndi moyo. Komanso tsiku lija lidayamba chikhristu chathu takumana ndi mayesero osiyanasiyana, koma chifukwa cha mphamvu yanu taonani Ambuye tikuyimbirani, tikulemekezani. Palibe chimene tingakubwezereni Mulungu wathu, zachuluka zokoma zimene Ambuye amatichitira, koposa ife kudzipereka kwa inu kuti inu mulandire phindu la ntchito yayikulu imene mumayigwira kuthupi ndiponso kuzimu. Ndipo nthawi ino lankhula nafeni, mufuna kutichenjeza tichenjezeni, mufuna kutipulumutsa tipulumutseni, popeza mphamvu zonse zidapatsidwa kwa inu kumwamba ndi dziko lonse lapansi. Ambuye lankhulani, musatisiye tokha, zinthu izi ndi zauzimu tibere chabe, si mphamvu si nkhondo koma mzimu wanu. M'dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu wamoyo takupemphani. Amen. Mawu amene Mulungu afuna kulankhula nafe ndi chenjezo. Mawu achatawerenga 2 Samuel chapter 18 makamaka pa verse 33. Ndipo mfumuyo inagwidwa chisoni nikwera pa chipinda chosanja pa chipatacho nilira misozi niyenda nitero, mwana wanga Abisalomu, mwana wanga, kunali kwabwino kadangofa ine, mwana wanga. Mawu wosautsa monga mene tawerengeramu maliro tiawa. Kulira kwa bwana ndi kwina, kulira kwa munthu wamkulu ndi kwinanso. Mwana akalira timati mpatsani bere au tisokosera khala chete ndipo akhala chete, koma munthu wamkulu akalira kungoti mayo tonse ntumazi pali kanthu. Mwana wanga iwe Abisalomu, mwana wanga, kunali kwabwino kani nkadangofa ine, mwana wanga. Mawu wosautsa komanso chandikhudza mtima kwambiri. Mfumu polira pamaliro silutsa misozi, imangoti sore, koma chindidabwitsa mfumu ya mafumu ngati iyi yarutsa misozi. Ambuye tithandizeni tizindikira chinsinsichi chimene mufuna kulankhula nafe nthawi ino. Pamene patuluka misozi mfumu pali kanthu. Pano tawerengapo ndani amene alirayu ndi mfumu Davide. Kodi Davideyu ndi ndani? Israeli kwawo ndi ku Kanaani, koma adakapezeka kwa Igupto mdziko lachilendo chifukwa cha njala. Ndipo kumeneko Farao anawasautsa nawazunza, popeza anali mtundu wosankhidwa ndi Mulungu zinamkhudza, ndipo anatumiza Mose, pita akadutsa anthu anga azibwerera kwawo ku dziko la mtendere ku Kanaani.
ndipo Mose anamudzoza ndi dzanja la mphamvu natulutsa Israeli, ndipo Mulungu anawatsogolera nawamenyera nkhondo pakati pa adani awo onse amene anakumana nawo, anawagonjetsa ndi mphamvu yochokera kwa Mulungu. Mose atamwalira m'malo mwake adalowa Yoswa, ndipo Yoswa adakafika nawo ku Kanaani. Atakangofika ku Kanaani, mfumu yoyamba anali Sauli. Sauli atamwalira, mfumu yachiwiri Davide, amene tamuwerenga pano. Davide inali mfumu ya Israeli imene inadzozedwa ndi mphamvu ya Mulungu. Ndipo Davide m'banja mwake munali mwanayo dzina lake Abisalomu. Mwanayo anali Abisalomu. Pano tili kuona mfumu ija manja ali nkhosi. Mfumu ija ili kuyenda pachipinda chosanja mwamba, nilira misozi nilero, mwana wanga Abisalomu, kunali kwabwino kani nkadangofa ine? Mwana wanga, maliro wosautsa polira, kwadikira achitike nchiyani abala wanga? Abisalomu monga mwana wa banja la chifumu, ndikwakuti Abisalomu anali mumtendere. Ukakhala m'banja la chifumu ndikwakuti iwenso ndiwe mfumu. Mfumu ikamalandira ulemu, iwenso umalandira nawo. Mfumu ikamadya zabwino, iwenso umadya nawo. Ndalama zonse za mfumu ndi zako, chuma chonse cha mfumu ndi chako. Chilichonse chimene mfumu ali nacho, kendi minda, kendi vigayo ving'ombe, tinene chiyani kodi? Monga mene timadziwira mfumu imakhala na ulamuliro wonse, ndipo imakhala nazo zonse. Chotero Abisalomu anali mmodzi wa m'banja limeneli, ndipo mwana ameneyu nayenso anali mfumu, ndipo ulemu umene amalandira makolo ake nayenso amalandira nawo. Makamaka chondikhudza mtima, bodegadi imene imayang'anira moyo wa kholo lake Davide, asilikali achitetezo amene amayang'anira moyo wa kholo lake Davide, amayang'aniranso moyo wa Abisalomu, anayang'aniranso moyo wa Abisalomu. Ndipo chimene chikundizunza mtima wanga, kodi chidachitike nchiyani kuti Abisalomu lero apezeka adafa? Mawu osautsa, chidachitike nchiyani abala wanga? Mawu yawo amandisautsa. Chidachitike nchiyani mu mtima mwa Abisalomu? Mudangolowa chimzimu chonyansa nkumuwuza kuti ukira ufumu wa bambo wako, kuti iweyo ukhale mfumu m'malo mwawo. Chimzimu choyipa. Ndipo nthawi yomwe Abisalomu anakafuna gulu la zigawenga anzake aganize kumenya nkhondo, aphe abambo wake, kuti iyeyo atenga ufumu wa bambo wake. Ndipo atamva nzekewo anapukusa mutu ndi kumva chisoni, akuti Abisalomu ndi galu, alibe nzeru zomwe. Kodi iye pamene anali mfumu bambo wake ndimese nayenso anali mfumu? Ndipo ife timasilira kuti nzathu anabadwa m'banja labwino la ulemerero. Chachitike nchiyani kuti iyeyu awukire ufumu pamene ufumuwo wake omwe? Akuti tisamuze, tiyeni timthandize, tifanane. Abisalomu akadadziwa alibe nzeru zomwe, sadakachita hanzeka jakuti atikithandiza, chilibe nzeru zomwe. Afuna kupha bambo wake kuti iye akhala mfumu, ndimese pamene bambo wake anali mfumu nayenso anali mfumunso. Ulemerero wonse wa bambo wake ndimese tinali wakenso. Ulemerero umene amalandira nayenso amalandira nawo. Ulemu umene amalandira nayenso amalandira nawo. Amasoji ana Abisalomu. Abala wanga mawu yawo amandisautsa mu mtima mwanga. Abisalomu anawukira ufumu wake omwe, ndipo asilikali amene amayang'anira moyo wa bambo wake komanso moyo wa iye mweyo, asilikali
achitetezo adamva kuti Abisalomu wapanga kagulu kachigawenga kali kufuna kupha mfumu, ndipo sakadalekera popeza ntchito yawo ndikuteteza moyo wa mfumu, ndipo adamsakasaka Abisalomu pamodzi ndi gulu lenzakelo la zigawengalo, ndipo atampeza Abisalomu bambo ake anali ndi asilikali ophunzitsidwa bwino. Iwo kungophunzitsana masiku awiri atatu akadachite chiyani, apitapita muno Abisalomu pansi adamwalira Abisalomu waphedwa Abisalomu. Amupha ndani? Asilikali oke omwe amupha ndani? Bodyguard yake omwe. Ndipo mfumu itamva kuti mwana wa Abisalomu waphedwa, ndipo mfumu akuti inakwera nyumba yake mwamba pachipinda chosanja, nilira misozi niyenda nitelo, mwana wanga Abisalomu, mwana wanga chani chimenofera iwe, mwana wanga chiyani iwe, mwana wanga kunali kwabwino kani nkadangofa ine, mwana wanga makamaka nkani kundisautsa, chani chimenofera iwe Abisalomu, chiyani iwe kwadina pamene ndinali mfumu ndimesa nawenso nali mfumu, kwadina ndikamalandira ulemu ndimesa ulemu malandira nawo, kwadine magalimoto amene ndili nawo ndimesa ndakonso, ndalama zimene ndili nazo ndimesa ndizakonso, mafamu amene ndili nawo kwadi ndimesa ndakonso, manyumba amene ndili nawo kwadi ndimesa ndakonso, ng'ombe nzakonso, magalimoto ndiwakonso, chilichonse chimene chili ndine ndichakonso. Komanso mfumu yenesautsidwa kati mwa mtima Abisalomu asikala kuphawa, kodi sinjamina ameng'anira moyo wako Abisalomu iwe, chani chimene ofera iwe sindumvetsetsa Abisalomu. Pamene ine ndali mfumu nawenso ndali mfumu, pamene ine ndikamalandira ulemu umalandira nawo. Mwana wanga Abisalomu, mwana wanga kwadi mwanawe kwadi wafera ufumu zakutha zotsala za dziko lapansi. Mwana wanga kwadi nkufera ulemu zakutha zotsala za dziko lapansi. Mwana wanga kwadi nkufera kuchuka zakutha zotsala za dziko lapansi. Mwana wanga Davide analira nasautsidwa kali mwa mtima mwake, kwadi nkufera ntunda dziko zakutha zotsala za dziko lapansi. Mwana wanga iwe kwadi nkufera chuma zakutha zotsala za dziko lapansi. Mwana wanga iwe chani chimene ofera iwe Abisalomu sindumvetsetsa ine. Mwana wanga ndikafika yapa pali nyimbo imene imandisautsa mumtima mwanga, nyimbo imene nakuti amene anyoza mawu a Mulungu adzamponya kumdima wokonja, adzalera kusalekanso. Amene anyoza mawu a Mulungu adzamponya kumdima wokonja, adzalera kusalekanso. Mwana wanga iwe, mwana wanga anafa ndi nkhondo ya bale, Abisalomu waferanji. Mwana wanga iwe, mwana wanga iwe, mwana wanga anafa ndi nkhondo ya bale, Abisalomu waferanji. Adapita Abisalomu kuyera limbe chimwana chokongola. Lelo mmaliro ndenena kale kuti mawu yawo ndi chenjezo,
chenjezo ndili Davide uja akuyimirira Mulungu, mwanayo Abisalomuyo ndifeyo, ife tonse bado mdziko lapansi ndife ana a Mulungu, kuyambira mwana mpaka na nkhalamba ndife ana a Mulungu.